Nyencubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yahejeje kwakira umuserukizi adasanzwe umuryango w'ubumwe bwa Buraya asanzwe ajejwe akarere k'ibiyaga binini. Mu vyo bayaze ahanini kuvyerekeye ubuzima bw'akarere k'ibiyaga binini, bakaba bashimikiye cane cane ku kibazo cerekeye amahoro n'umutekano mu karere, ikibazo gihanze aka karere kandi ikibazo gisanzwe gitevye n'iterambere, aho bashimikiye cane cane ku gice c'ubuseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Iryo shirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya mu vyo bikurikirane bisanzwe bisahiriza igihugu n'akarere ku vyerekeye kugarukana amahoro n'umutekano igihugu ca Kongo, ari naco gituma barabiye hamwe hirya no hino ku vyerekeye amasezerano ya Nairobi be n'amasezerano ya Rwanda, ingene yobandanya ashirwa mu ngiro gutyo amahoro asasagare, iterambere naryo rikurikire. Mu muserukizi w'umuryango w'ubumwe bwa Buraya ivyo akurikirana akarere k'ibiyaga binini si amahoro gusa, harimo n'iterambere. Nico gituma muri uwo mubonano baganiriye na nyincubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ku vyerekeye iterambere ry'akarere n'iterambere ry'igihugu c'u Burundi, aho yakeje umukuru w'igihugu kubona Uburundi buri ku murindi w'iterambere, aho yiboneye we nyene yuko igihugu gisanzwe kiri mu nyubako. Ivyo bikaba vyerekana yuko Abarundi baremye, Abarundi bari ku kivi, Abarundi bariko barubaka yambona kazoza igihugu cishira kikizana mu 2040, Uburundi buteye imbere mu 2060. Muri vyo baganiriye rero, umukuru w'igihugu c'u Burundi yashimikiye cane aho yateye akamo iryo shirahamwe kugira ngo amashirahamwe mpuzamakungu yose agire urunani mu gushigikira igihugu kibanyi ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo kugarukana amahoro n'umutekano, kuko bigaragara yuko ari igihugu kitorohewe kandi abenegihugu bari mu marira menshi, bikaba bisaba yuko amakungu yose ahagurukira rimwe kugira ngo agwanye imigwi yose ihungabanya umutekano, imigwi yose y'iterabwoba, imigwi yose ituma umwenegihugu ataroranirwa. Umushitsi w'iteka asanzwe ari umuserukizi adasanzwe w'ubumwe bwa Buraya nawe nyene yafashe akanya ko gukeza nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ku ruhara ntangere no ku twigoro twose igihugu c'u Burundi gikora mu biciye mu muryango wa Afrika y'ubuseruko canke biciye mu migenderanire igifise n'igihugu ca Kongo kugira ngo gisahirize ico gihugu kugarukana amahoro n'umutekano.